Ketika Alhamdulillah Rabbil Alamin, ini persaksian diri yang zahir, tubuh jasad jasmani, sempurna tubuh jasad jasmani ini, ya. Alhamdulillah Rabbil Alamin, pujinya. Rahmanur Rahim, Ar-Rahmanur Rahim, zahir kasih sayang sifatku di diri rahasia Muhammad. Zahir sifatku di diri rahasia Muhammad. Apabila diri rahasia tidak beserta dengan kamu, kamu tidak pernah dikasihi Allah. Sebab kedudukannya diri rahasia. Maliki yaumiddin, menguasai, ya, taat, ya, taat, tunduk taat. Diri yang zahir ini bertuhankan Tuhan sekalian alam. Maliki yaumiddin. Ini kedudukan Maliki yaumiddin. Mana lagi yang ditanya? Malam guru beri jawapan sampai walad dolin, ya kana budu, ya kana sa'in, bina siratal mustaqim, siratal ladzina. Iya kana budu, iya kana sa'in. Pada tubuh kasar muhaddas, tangan kiri atas sampai ke hujung telunjuk jari kita. Ihdinas siratal mustaqim. Sudah paham? Kanan. Tadi Ar-Rahman Ar-Rahim, dada kanan terus ke dada kiri. Maliki yaumiddin, kerongkongan, halkun, napas, terbukanya napas itu turun sampai ke pusat. Ya. Nah, itu makanya setiap napas itu, ya, setiap napas itu Maliki yaumiddin, menguasai hidup, kehidupan. Itu makanya sebut Malik yaumiddin, tiada kehidupan, kudrat iradat diriku yang esa kepada diri rahasia Muhammad. Ini jauh sekali nih Maria. Lagi bagus ditanya yang lain lah Maria. Iya lah. Nanti semakin pening lagi. Follow up on this afternoon when I tanya pasal Al-Quran kan. Ya. 30 juz, 6666 ayat. Kalau betul nak faham. 30 juz itu, ya, berhimpun di surah Al-Fatihah. 114 surat, ya, 114 surat. Ya. Ya, terkunci di tu. Al-Baqarah surat 2. Ayatnya 222 tu 4 kali tu. Tu. Ya. 2. Nah, pembukanya azasnya 1. Hud 11. Surah Hud itu surah 11, ayatnya ayat 11. 1 4 kali Maria. Inilah kedudukan zahir, batin, diri sebenar-benar diri rahasia Maria. Mestilah Maria, kita mengaji ini jangan keluar dari Al-Quran. Nanti sesat. Nah, hukum pada diri itu Al-Maidah, tengok ya, Al-Baqarah, ya, Al-Baqarah, sudah pelaksanaannya Abasa Al-Baqarah Abasa 24. Kaedahnya itu di Abasa 24. Hukum Al-Maidah 3. Persaksiannya 172. Ya, Al-Araf. Al-Araf 172. Mana lagi yang nak tanya? Benar, jadi maksud saya, ya, dari apa tu kesimpulan ni, yang the whole of the Al-Quran 6666 berhimpun dalam apa guru cakap, cukup lah 6.666 ayat. Inilah syaraf atau urat saraf yang ada di diri kamu. Tetapi apabila perempuan sudah tak cukup lagi, kaum Hawa ni tak cukup 6.666.
sudah berkurang perempuan. Buat Lelaki itu saraf masih. dia. Iyalah. Oh, beribu putus tu Maria. Ya. Satu kali beranak itu 1000 yang putus. Ya. Ha. Tapi generally, I think, according to statistics, perempuan hidup lebih lama dari lelaki. Maria, Walaupun you dapat dari mana Maria? oh, tak tahu Mana ada nabi perempuan Maria? Oh ya. Ini. Ya. So, balik pada Al-Quran tu, kalau kita betul nak hafal or understand, 666 ayat tu pening lah guru. Semua bab kesucian. Kalau you 666 tu, itu kan jauh tu, susah. Ya, jadi kita ambil yang terhimpun dalam whatever yang guru cakap tu je lah. The main point. Itu kunci-kuncinya. Tengok ya. Ya. Islam mesti 222. Salat 222. Puasa 222. You mesti rujuk sana Maria. Tak boleh tidak. Ya. Inilah kunci Al-Quran. Inilah kunci hidup. Kunci Al-Quran, kunci hidup. Nah, Sumpah Al-Imran 59:60. Bakok fana keesahan Fusilat 54. Ya. Al-Imran 59 dengan 60 apa guru? Sumpah, ikra, sumpah. Oh. Ya. Dan one more point, dosa banyak sangat, satu. Ya, benteng diri. Tahu benteng diri? Hud. Ya. 11 ya, 11. 11 pergi 11. 11 pergi 11. Hud ini Maria, Hud ini di surah 11. Ayatnya ayat 11. Coba you baca. Ya. Tadi yang 2 tadi, surah 2, 4 kali 2. Ya. Suci Ana. Tu? Ya. Jadi yang kita punya dosa-dosa ni dengan satu lah. Jadi I buat program ni Maria, bukan reka-reka Maria. Yes. Ada di Al-Quran. Tidak boleh keluar daripada Al-Quran Maria, sesat. Ya. Itu reka-reka. Mana ada pening, bukan susah kalau you nak lah. Iyalah. Tapi you pegang kunci tu, tu. Itu yang pegang. Surah 2, ayat 222. Sudah? Ya. Memulakannya tu 1111. 1111. Memulakan? Ya. Memulakan? What do you mean by memulakan? Starting point lah Maria. Oh, kesucian lah. 11. Ya. Tafsiran dia kebanyakan tak betul kan? Kebanyakan dari syariat interpretation. Maria, you jangan cakap syariat punya tak betul. Al-Quran ini boleh ditafsirkan syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Yes. Correct. Takut syirik. So, since I'm on bab kesucian, I just rely apa yang guru recommend the sentences lah. Guru Sebab kita tak bawa kesyirikan. That's right. Takut juga nak Foundation dia Maria. Jangan you cuba-cuba keluar daripada 2. You mesti sesat. You mesti sesat. Batal semuanya Maria. I cakap dengan you ini bukan main-main tau. I bertanggungjawab buka surat 2 ni, 2 ni. Ini tak main-main Maria. Garanti you memang binasa. Kalau you keluar dari 2, 1 ni, habis you. Sebab apa? 2, tolak 1, ini 1. 2, tolak 1. You tolak lah. Tu. Mana one. Yalah, itulah makanya dia berhimpun di Bismillah. Apa? Bismillah? Maria, faham. 6, ya. Itu jadi 2. Sebab apa? Zahir, batin, rahasia. Nah, terus perginya ke 2. 6 4 kali. You tengok, 6 4 kali, 6,666, ya. Itu 2.
zahir ya, yang dua tuh zahir, yang dua tuh batin, yang dua tuh rahasia. Ya. Kan dibagi 3 Quran ini. Quran dibagi 3, asal. Iyalah. Dulu, sekarang dan yang akan datang. Itu makanya yang 6.666 ini dia jadi 2222. Nah, inilah kaidah untuk membuka Al-Quran itu. Maka dapatlah surah 2 ayat 222. Ini tak boleh kau lari daripada ini. Batal semua pekerjaan kau. Apa saja batal. Ya, apa saja. Kau nak solat kan, nak sembahyang kan, nak puasa kan, nak zakat kan, nak haji, apa saja. Kau melihat kau batal, mendengar kau batal, bercakap kau batal, hidup kau batal, bernafas kau batal. Kalau kau tak mula daripada 2222, ini tak boleh kacau Maria. Ini bukan reka-reka. Ini hak ini. Kau pergilah cari ulama mana. Kalau dia keluar daripada 222 ni, batal kau. Pelaksanaannya Abasa 24. Dimulai dengan 1111. Ini tak boleh lari. Ini sanad daripada Rasulullah. Ini cara yang diajarkan oleh Rasulullah. Ya. Itu makanya bersanadkan Sayyidina Ali. Terus kepada Nabi. Terus kepada Rasulullah. Keluar kau dari ini sesat. Ya. Mesti kau sesat ni. Garanti kau sesat Maria, binasa kau. Ya, alhamdulillah. Ini bab kesucian ini bukan reka-reka ilmu ni. Mau ulama ke wali ke kau keluar daripada 222 ni batal kau. Kafir jindik. Ini tak ada yang buka rahasia ini kecuali aku. Kau pergilah cari. Alhamdulillah. Jadi lebih senang, lebih tepat ya. Maria, bukan lama-lama nak buka Quran ni. Dapat caranya, dapat kaedahnya 7 hari. Sebab usia kau tu 7. Selesai belajar ni. Bukan lama. Taklah 13 tahun lah, 13 tahun. Lupa aku. Tahu lah ni Maria. 13 tahun. 13 tahun belajar. Alamak. 2222 minus 1111. Yes, good. Yeah. So what is the importance of that? Go back to 1111. Mesti starting point 11111. Bermulanya tu Maria 1. Bermulanya tu 1. Bermula 1. Ya. Ahad. Ahad. Itulah aku, kedudukan aku. Ahad yang kedua rahasia. Rahasia. Ya. Dia sampai 4 tu. You tengoklah Muhammad, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Yes. The 5 point. Ini semua ada kaedahnya. Itu satu tu. Abu Bakar tu 1, Umar tu 1, Uthman tu 1, Ali tu 1. Ini tidak ada duanya dalam dunia. Itu makanya terbuka Al-Quran ini. Kalau tak pakai kaedah ini, baca laru kau. Pergilah kau belajar dengan siapa pun, mesti baca laru. Dia orang ahlinya ni. Itu makanya diletakkan surat Hud itu di surat yang ke-11. Ayatnya ayat ke-11. Kaedahnya itu. Jadi kalau bukan sanad Sayyidina Ali, tak boleh buka Al-Quran. Pergilah. Mati kau pun tak kau dapat. Tak boleh kau buka. Sebab Sayyidina Ali kuncinya. Sebab Sayyidina Ali? Teki. Mas Teki. Ya, kunci ya. Tak boleh. Tak ada lain dah. Nabi yang cakap ni. Nabi bukan pembohong. Itu makanya aku boleh buka. Sebab aku yang pegang sanad ni. Nabi give the kunci to Sayyidina Ali. Nabi ni kelang lah Maria. Bukan kunci. Gudang. Storage. Ini tak main-main Maria. Ini bukan calang-calang punya kajian Maria. Aku bertanggung jawab sampai di hadapan zat diri zat yang mau suci yang sudah disaksikan. Ya. Ini bukan main-main, bukan kerja tipu ni. No, of course not. Untuk Asia tak ada Maria, pergi carilah. Guru lah. Sebab aku yang bawa. Ke Asia ya. Yang sebelah timur tengah tu ada juga, yang sebelah selatan ada juga. Ini yang barat ni kau tak boleh cari, tak ada tu. Dia tak ada dua dalam masa yang sama. Naik 1, turun 1. Tu tengok, 1 lagi kan? Itu makanya semuanya totality 111. Dia jumlahnya tu 111. Tak boleh kurang. Naik 1, turun 1. Itulah yang kaedah yang kita pakai itu. Bukan buat tu. Ya Allah.
Sesat. Makasih ya, Guru. Ya, Maria. God bless you. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Nah, itu jangan lupa surah Hud. Ya. 11. Ya. Hud surah 11 ayatnya Coba 11. buka. Ada. Ini bukan main-main, ini bukan reka-reka nih. Ya, betul. Ini, Kau tak boleh guna kaedah yang lain. Ini mesti diterima dunia. Ini diterima dunia. Ini hak ini. Segini lamanya baru buka. Hud 11. Kecuali orang-orang yang sabar mengerja amal saleh, maka mereka akan beroleh keampunan. Hud ayat 11. Mulakanlah dengan itu. Maka jawabannya 22. Pelaksananya Abasa 24. Hukumnya Al-Maidah ayat 3. Kau pegang nih, selamat kau. Ya. Itu makanya aku berani memberikan garansi. Mestilah kau ikut aja lah, kataku. Ikut aja lah. Udahlah ikut aja. Keesaan itu Fussilat 54. Ala innahu bikulli syai'in mu'in. Ini keesaan. Nah, persaksiannya Al-Araf 172. Itu jalannya. Senjatanya Al-Isra 81. Itu makanya ada di sanad Sayyidina Ali itu. Wa qul ja'al haq wa jahakal batil innal batil kana zahuqa. Untuk hidup abadi, wa yazidukum quwwat illa quwwatikum wa la tatawallu mujrimin. Maka dia akan sehat selamanya, kekal abadi. Nah, Adam Sufi hadits ayat 4. Isinya ayat 4 juga. Tariq ayat 4. Itu barulah insan kamil mugamil. Tidak ada lari daripada ini. Inilah dikatakan hudalil muttaqin. Jangan kau keluar dari ini. Mesti selamat. Jangan kau pakai yang lain. Paham ini? At-Tariq ayat 4. Itu kawannya Al-Hadid ayat 4. Dia berdua aja tuh. Hadid ayat 4 tuh. Oke? Ya. Panjang sangat jawabannya. Inilah Maria pengaruh ya. Apa-apa aja ditanya. Dialah yang Hadid ayat 4. Wa huwa ma'akum aina kuntum. Dialah yang mencipta langit dan bumi dalam 6 masa. Kemudian ia bersemayam di atas arasy. Ia mengetahui apa yang masuk ke bumi serta apa yang keluar daripadanya. Dan apa yang diturunkan dari langit serta apa yang naik padanya. Dan ia tetap bersama-sama kamu di mana sahaja kamu berada. Dan Allah Maha melihat. Jangan isbat ke Tuhan ya. Jangan isbat ke Tuhan. Syirik. Ya. Paham ini? Kita dalam bab ini tidak kita balik. Tak ada syiriknya. Bab kesucian ini tak ada syirik. Aku tak mau kau syirik ya. Sudah aku bagi tahu kau berapa kali. Jangan nisbat ke Tuhan. Nah, perwujudannya itu At-Tariq ayat 4. Senjatanya Al-Isra 81. Tiada sesuatu diri jua pun, melainkan ada malaikat yang menjaga dalam keadaannya serta menyimpan segala catatan mengenai segala bawaannya. Tariq ayat 4. Itulah yang dipanggil Adam Sufi. Ingat ya, jangan keluar dari ayat ini ya. Ingat, ada orang tunjuk aja, jangan. Berpegang teguhlah hati Allah wa hati Rasul, sunnatullah wa sunnah Rasul. Sanadnya Sayyidina Ali karamullah wajhah. Asyhadu an la ilaha illallah al-ghalib Ali ibn Abi Talib karamullah wajhah. Nadi Ali Fatimah binti Asad kullu hammin wa ghamin sayanjali min nurwan wa yazidukum quwwat illa quwwatikum wa la tatawallu mujrimin wa qul ja'al haq wa jahakal batil innal batil kana zahuqa. Sempurnalah sanad kepada diri kamu. Itu urutannya semua. Jadi mulakan keikhlasan, ketakwaan, kesabaran. Nah, menjalankannya Abasa ayat 24. Hukumnya Al-Maidah ayat 3. Hasilnya destinationnya Al-Baqarah 222. Selamat. Assalamualaikum Guru. Maaf. Ya, Maria.
Yeah, I just want to revise a bit. Yes, can. Foundation dia 1111. Ya, Maria. Right, then hasilnya 2222. Abasa 24. Maida 3. Yes. Araf 172, 172. Ya. Hadid dan Al-Tariq 4. Kecilan 24. Ya, good, Maria. Habis lagi satu apa? Kecilan Al-Isra 81. Ya, usul kejadian Al-Imran ayat 6. Oh ya, 6 Imran also Usul Al-Imran ayat kejadian. Ada pun yang 78 tu 6. Kezahiran. Ya, 78 right? Yes, correct. Apa tu An-Nahl ya? 78. 78 ya? Ya, 78. Ya, 78 kejadian ya, dilahirkan ya. Kezahiran, Maria. Kezahiran. Ya. Ada apa-apa lagi, Guru? Ya, meliputi keesahan Fussilat 54. Al-Insan 1 tu Usul. Al-Insan 1. Usul Nur Muhammad. Usul Nur Muhammad. Ya, awal kejadian. Ya, Al-Insan ayat 1. Ya. Ini kalau you pegang habis, selesai, Maria. Dah cukup lah. Cukup, Maria. Ya. Ini yang dikatakan wa tammatun kalimatul haq. Inilah nanti yang kubuka untuk ahli-ahli yang sudah menyempurnakan kewajibannya, maka dia mendapatkan haknya. Inilah yang kutanamkan di dada ke orang semua. Assalamualaikum ya guruku Minallah Muhammad Aminullah. Soalan saya mohon penjelasan daripada Tuan Guru, iaitu diri yang sempurna sudah dalam makam keadaan la ilaha illallah. Yang sudah suci lah, yang sudah melaksanakan kesucian, itulah yang sempurna. Yang sudah disaksikan sudah suci. Itulah kedudukan la ilaha illallah. Okey, terima kasih Guru. Ya. Assalamualaikum ya Tuan Guru. Mohon pencerahan Tuan Guru. Anggaplah jiwa dan harta setiap muslim sebagai amanah suci. Itu saja. Memanglah mesti kembali suci. Pergunakanlah untuk mensucikan diri. Jangan guna untuk yang lain. Nanti dakwah. Macam mana dengan jiwa? Jiwa tu datangnya sudah suci, tak payah disucikan. Zahir ni yang kotor. Baik Guru, faham. Sebab jiwa tu sudah bersumpah. Surah Al-Araf 172. Dia tak mau kotor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guru, saya mau bertanya tentang sholat rahasia dan sholat yang dirahasiakan. Apakah ada perbedaan selain dari susunan katanya rahasia dan dirahasiakan? Rahasia itu mesti dirahasiakan. Kalau tidak dirahasiakan, dia bukan rahasia. Batal lah dia sebagai rahasia. Kalau bunyi rahasia mesti dirahasiakan, tidak boleh dizahirkan. Jadi jangan ditanya lagi perbedaan rahasia dengan dirahasiakan. Rahasia itu kedudukannya dirahasiakan. Dipanggil dia rahasia itu mesti dirahasiakan. Ya, barulah kedudukannya dia dikatakan rahasia. Kalau tidak dirahasiakan, dia tidak dipanggil rahasia, batal. Sementara rahasia sendiri itu apa, Tuan Guru? Tidak ada wujudnya. Tidak berwujud ya? Ya, itulah dikatakan rahasia. Rahasia itu tidak berwujud. Kalau dia berwujud bukan dikatakan dia. Ya kalau ada wujudnya masa rahasia? Nyata jadinya ya. Assalamualaikum guruku Ahmad Minallah Muhammad Aminullah. Waalaikumsalam muridku Minallah Aminullah akhirat. Tuan Guru, saya nak bertanyakan satu soalan dalam surah Al-Baqarah ayat 115. Memberi maksud Allah jualah yang memiliki timur dan barat.
maka kemana sahaja kamu menghadap diri, maka di situlah kiblat. Dalam kurungan ditulis zat yang disukai Allah. Apakah maksudnya Tuan Guru? Itu saja soalan. Kemana saja kau menghadap, kemana saja kau berada, kemana saja kau tegak, apabila kau dalam keadaan suci, maka kau disukai Allah. Masuk akal tak? Kau boleh terima tak tu? Boleh terima Tuan Guru. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya Guru Ahmad minallah Muhammad aminullah. Mohon penjelasan Guru tentang A'udzubillah, Bismillah, Innalillah wa innalillah illa Allah, la ilaha illallah, la haula wa la quwata illa billah alil azim. Makna hakikinya yang sebenarnya, yang sepaham-pahamnya untuk saya pahami, bagaimana kira-kira itu? Mohon maaf. Kau keluar dari sifat makhluk. Subhanallah. Jangan kau langgar pantangnya tu. Dosa. Apa pantangnya dulu? Jangan makan yang kotor. Tak boleh. Ingat ya, aku dah cakap jangan kau masukkan sebesar zarah pun ke dalam perutmu ya. Sesuai Nabi juga sudah berpesan, jangan kau jadikan perutmu itu tong sampah. Semuanya ada. Tak boleh ya. Kalau nak guna tu betul-betul bersih ya. Saya ingin bertanya mengenai Arash Umur yang disebutkan dalam Al-Quran surah Hud ayat 7 dan juga dikatakan dalam hadis Nabi. Bacakan terjemahan daripada ayat 7 surah Hud ya. Dan dialah yang menciptakan langit dan bumi dalam 6 masa dan arasnya di atas air. Iaitu aras di atas air itu bagaimana kepahamannya dari segi bab Kristian ni lah. Minta itu saja Tuan Guru ya. Aras di atas, cuba baca balik. Dan dialah yang menciptakan langit dan bumi dalam 6 masa dan arasnya di atas air agar dia menguji siapakah di antara kamu yang lebih baik amalnya. Dan aras di atas air itu disebutkan dalam hadis Nabi. Beberapa hadis Nabi ada juga. Jadi bagaimana kefahaman dari segi khawas dia berhukum itu merujuk kepada kezahiran atau kaji usul. Tengok bahasanya tu, dari bahasanya tu di atas air, tapi banyak orang mengatakan aras ni di langit. Paham tak ni? Ya. Merujuk kepada air ni, bila dipanggil air ni, dia di mana air ni? Macam itulah mengkaji. Sekarang yang ditanyakan ni apa? Apa maksudnya yang dikatakan di atas air itu? Adakah satu tamsil saja ataupun memang benar-benar di atas air? Manalah pula di atas air. Itulah tamsil. Itulah bahasanya, ini bahasa kias. Cantik bahasanya itu sehingga susah untuk dipahami orang yang tidak sudi. Begitulah disembunyikan Al-Quran itu. Dikatakan Al-Quran itu bagi kaum yang mau berfikir, bagi kaum yang maksudnya bagi kaum yang cerdas, bagi kaum yang pandai, yang bijak. Katakan Al-Quran itu bagi kaum-kaum yang mau berfikir, untuk kaum-kaum yang mau berfikir. Mesti dikaji, mesti dibuka. Coba tengok di Al-Quran yang lain, tafsir yang di Al-Quran lain. Mesti lain tuh. Karena ini rujuknya kepada surah Al-Mulk. Ini surah Al-Hud, surah Hud. Ayat 7 saya baca dalam. Betul. Di surah Al-Mulk juga ada tuh. Tabarakalladzi bi'abdihi mulk. Allazi, di ayat kedua tu allazi khalaqas sab'a samawatin tibaqa. Ya. Terus? Itu masih dia menciptakan langit itu berlapis-lapis. Tabarakalladzi lah dulu. Bukan surat 1 lah. Ayat 1 ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Baca surat Hud ayat 7 tadi. Baca surat Hud ayat 7. وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء. Mak itu biasanya dalam bahasa Arab dia bermaksud air. Ya. Dia berluakum air. Ma itu air. Jadi terus sampai habis. Dia berluakum ayyukum ahsanu amala. Makanya tadi aku cakap tadi, dia berkenaan tuh dengan surah Al-Mulk. Oh, Al-Mulk, ya. Iya. Nah, jadi ambil tafsirnya, di situ ya, apabila Allah itu ya berkenan dengan sesiapa yang terbaik amalannya, bukan yang baik. Allah bukan cari yang baik. Itu maksudnya. Ahsanu amala liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya. Itu maksudnya air yang jernih. Oh, ya. Air yang jernih maksudnya apa? Bersih. Bersih ini maksudnya apa? Makanya kuncinya Al-Quran ini di 222. Ya. Al-Baqarah. Macam mana pun nanti perginya ke situ. Nah, bermulanya Al-Quran itu Hud ayat 11. Ada lagi? Iya, tunggu. Paham tunggu. Paham insyaallah, masyaallah tunggu. Alhamdulillah. Iya, ini device mesti bagus nih. Itu yang tak nak buat soalan tuh, itu handset dia camcong tuh. Takut dia kena marah. Lagi tinggal itu ya. Iya. Di mana lagi yang kau tidak paham? Di mana lagi yang kau masih kau ragukan lagi? Yang mananya lagi? Coba kau tanya. Masukkan semuanya. Tanyalah. Tetapi kan kau tidak mau bertanya kan? Jadi masih salah juga aku lagi. Jadi kalau empat itu 1114 itulah Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Nah itu makanya Muhammad itu sebagai pengazasnya. Yang esa kepada diri rahasia, itulah saksi. Bagi yang empat itu tadi. Kembali ke huruf alif yang ada di depan huruf ba tadi yang di bismillah itu. Berpulanglah ke orang mau laksanakan atau tidak, atau keluar dari bab kesucian ini. Kau tinggalkan pun ini tetap berlaku, dia tetap berjalan terus. Adakah kau, tak adakah kau di sini, ini tetap berjalan. Karena aku yang menzahirkannya, maka aku juga yang melindunginya, aku juga yang menjaganya. Aku yang menurunkannya, aku yang menjaganya. Nah, zahirlah Adam seperti itu, barulah Al-Hadid ayat 4. Pakaiannya dilaksanakan, diwujudkan At-Tariq ayat 4. Nah, di mana yang kau tidak paham lagi? Di mana yang sesatnya ini? Di mana yang sesatnya? Apanya yang sesat? Inilah yang dikatakan sanad Rasulullah. Ini yang dikatakan sanad Nabi. Ini yang dikatakan sanad Sayyidina Ali. Nah, perbedaan kepada Syiah itu mengkafirkan, menolak sahabat, kerabat Abu Bakar Siddiq, Umar, Utsman, serta memakai hamun, mengkeji Siti Aisyah. Itu Syiah. Tapi dia tidak memakai daripada sanad Sayyidina Ali. Itu kan pendusta itu. Dialah yang merusak sanad Sayyidina Ali. Nah, sudah berkali-kali ku sampaikan. Pergi kau cari dulu kajian yang serupa ini. Ya, kalau kau tak dapat, nanti kau boleh balik lagi. Silakan balik lagi. Mudah kan? Kan harus mencari kebenaran, harus mencari benar kan? Pergilah, tinggalkan. Kan berkali-kali, tidak sekali ku sampaikan macam itu. Kalau kau keluar daripada Al-Quran, sunnah Rasulullah, sunnah Rasulullah. Nah, apa itu sunnah Rasulullah? Hadis Qudsi. Kau mau pilih yang mana? Lebih sempurna hadis yang diriwayatkan ada Al-Quran. Begitu.
Pikiran kau di mana? Otak kau di mana? Alhamdulillah sangat jelas guru dari starting pointnya sampai ke tadi apa rahasia alif tadi guru. Tapi masih boleh lanjut guru? Bukan habis. Aku mengajarkan kau tuh mental kau tuh biar kuat. Jangan jadi penakut kau. Tak laku sama aku. Aku murid aku kalau penakut pergi kau sana. Gak usah kau belajar sama aku. Kau cari guru kau yang pondan sana. Macam mana kau mau mengajarkan bab kesucian? Kau saja macam pondan. Bercakap saja kau tak berani. Mau sebagai penerus aku kau. Mental kau mental kayak ayam. Kena suara serga sedikit langsung gigil kau. Ya perempuan. Sebenarnya semalam di sesi terakhir juga guru sudah buka hal ini juga, tapi saya hanya mohon penegasan saja guru, karena semalam saya ingin bertanya juga mengenai keesaan Rabbil Zati dan ke Rabbul Alamin. Nah ini kalau kita hubungkan dengan kalimat yang syariatnya kalimat Allah itu kan juga ada alif ya di atas sabdo itu guru. Artinya kalau alifnya itu kan sama di atas dengan yang bawah itu. Nah, apakah hal dalam keadaan tadi rahasia alif itu juga posisinya pada bismillah itu juga dalam keadaan yang sama dan hal keadaan seperti itu guru? Itu aja. Alif itu tidak pernah zahir. Jangan dizahirkan, jangan diwujudkan. Salah. Alif itu zahirnya di diri rahasia. Itu tidak pernah ada. Itu tidak pernah kau jumpai. Begitu juga sebutan Allah. Bunyi Allah itu tidak pernah kau jumpa. Yang pernah yang kau jumpa itu asma, sebutan, panggilan itu yang kau dengar. Itu tidak pernah wujud. Bila kau mau wujudkan alif itu, kau mesti suci. Sehingga dia yang mau sama kamu. Rahasia itu, diri rahasia itu, kau tidak akan pernah jumpa. Tidak akan boleh kau mau, tidak boleh kau minta, tidak boleh kau capai dengan apapun. Kalau bukan aku yang mempertemukan kau, paham tak? Aku berdiri di tengah-tengah antara kau dan dia. Kalau pakai bahasa begini kau paham tak? Kali-kali sudah ku sampaikan, kau tidak boleh hidup sendiri. Nah, ingatlah ketika kau dizahirkan. Bolehkah kau lahir sendiri? Jadi ingatan itu ke situ. Nah inilah yang membuat kau tuh la haula wala quwata illa billahil azim. Itulah ingatan kau tuh ketika kau dizahirkan tuh tak boleh berbuat apa-apa. Maksud la haula itu kembali ke situ, ingatan kau ke situ. Makrifat kau jatuhnya ke situ. Ini yang dikatakan perwujudan la haula wala quwata illa billahil azim. Sudah duduk la haula itu, barulah rahasia itu esa kepada kau, baru dia mau dia. Ketika itu makhluk kau sudah tidak ada. Auzubillah, bismillah, innalillah wa innalillah. Di sini kau sudah tidak berwujud makhluk lagi. Paham tak? Ketika kau sudah tidak berwujud makhluk lagi, barulah dia masuk innallaha wal malaikata yusholluna 'alan nabi. Aku memuji asma, afal, sifat zatku sendiri. Nah, ketika ini kedudukan ini tidak ada Tuhan, tidak ada makhluk lagi di situ. Inilah yang dikatakan la ilaha illallah. Aku sendiri saja yang wujud. Sampai di sini, mana yang kau tak paham lagi? Terima kasih sampai saya ini dulu guru. Terima kasih. Habis kan, nggak ngelawan. Ini yang ditakutkan ini. Mentok dia. Habis. Nggak ketemu. Padahal belum habis ini penjelasannya. Macam mana gelasnya udah penuh di luar? Itu banyak lagi. Nggak penuh gelasnya. Kau nggak pernah jumpa aku. Nggak pernah itu. Nggak akan pernah kau jumpa aku. Kecuali aku yang mau jumpa sama kau. Itu baru boleh. Nah, sekarang lakukan apa yang aku suka sama kau. Karena kesukaan aku yang kau buat, tentu aku yang mau sama kau kan. Nah, kalau aku sudah mau sama kau, apa yang tak jadi? Apa yang tak boleh jadi? Ketika aku tidak suka sama kau, apapun tak jadi. Ini yang dikatakan dua. Dasarnya satu. Memulai dua itu, mendapatkan dua itu, barulah di 24 tadi itu yang dipanggil Abasyah. Barulah kau kusaksikan. Alastu birabbikum. Qalu bala syahidin. Maka
wujudlah Fussilat 54 itu. Aku meliputi dirimu yang gair itu. Awas, ini masih bukan Tuhan ini. Di kepala otak kau jangan ada Tuhan. Maksudnya jangan ada Tuhan. Otak kau tuh jangan terus pergi ke Tuhan. Tahu kalau aku bercakap macam ini, ini dah Tuhan, ini dah Tuhan. Itulah karena kau diracuni oleh setan. Kepala kau tuh masih berisi setan lagi. Ketika bunyi aku itu, otak kau sudah menuju ke Tuhan itu. Betul tak? Harus ku berantas, harus ku hilangkan di kepala kau tuh, di dada kau tuh, di rasa kau tuh. Asal bunyi, ya, nampak saja, dengar saja kau aku, itu kepala otak kau itu sudah mengisbatkan ke Tuhan. Jujur kau. Ya. Karena sudah diracuni kau, sudah diracuni. Nggak habis-habis, sudah kau belajar ini. Bunyi aku saja, mesti kau bilang Tuhan itu sudah. Dia. Itu pasti rujukan kau ke Tuhan kan. Ciriklah kau. Kenapa otak kau itu bunyi aku saja dalam otak kau tuh mesti kau isbatkan ke Tuhan. Kau maknakan ke Tuhan itu. Itu kan kotor kau. Sampai di sini, udahlah, nanti aku tanya lagi lah. Pasti itu bunyinya itu. Bentangan tuh, bantingan, hantaman sinyal itu. Kau tidak mampu menghadapi aku gitu. Paham dan? Langsung KO kau. Udahlah, untuk itu aja lah. Nanti kalau aku tidak paham, aku tanya lagi. Aku ini sekarang nih mengajarkan sama kau tuh, ya. Rasa takut kau tuh boleh hilang di kepala kau tuh, inilah yang sekarang ku cari. Boleh terbuka mulut kau tuh, aku mencari kaedah bagaimana kau itu berani menghadapi gitu. Susahnya mengajarkan nih, ya, tidak dapat. Apalagi kalau aku sudah bercakap macam ini, nada dia macam ini, guru marah katanya. Kan bodoh. Dimarahin guru saja kau tidak terima. Dimarahin saja, begini cara menjelaskan, tidak terima kau. Jadi aku mau mengajarkan kau tuh bagaimana. Sekarang kau minta aku ini macam mana? Coba kasih tahu dulu. Bagi tahu aku dulu. Macam mana mengajarkan kau ini boleh masuk di hati kau tuh macam mana? Coba kasih aku jalan dulu. Macam mana aku mengajarkan kau ini? Aku ikutlah kau, cara kau. Gimana? Diri rahasia itu esa kepada diri batin kau, ya. Macam itu. Kurung aja, pakai baju kurung kau, ya. Besok jumpa aku pakai baju kurung. Jadi aku pakai baju kurung kita. Bersama-sama kita mengaji alif, ta, ya. Lama-lama aku bedal kepala kau tu. Guru, lanjut. Kalau memang jadi kau di Palembang sana, kau yang buka, kau yang pegang di sana. Tapi kalau tidak jadi, terpaksa reshuffle lah. Dicari lagi yang lebih bagus daripada kau lagi. Terima kasih Guru. Bahwa kita ketahui sebagai iktibar bahwa matahari itu esa dengan cahaya matahari. Matahari bukanlah cahaya, cahaya bukanlah matahari. Kita tidak akan pernah sampai ke matahari, tapi cahaya matahari sampai ke matahari. Tarik ke dalam itu, bawa ke diri kau. Nah, kalau dibawa ke diri Guru, seperti semalam itu, Guru sampaikan ketika menyembah Muhammad itu, tersembahlah aku. Nah, awas itu, coba ambil paham itu. Menyembah Muhammad itu, menyembah Muhammad itu, menyembah Muhammad itu, menyembah Muhammad itu. Tengok, ini kalau salah, ini terbalik otak kau ini, Muhammad yang kau sembah. Menyembah si Muhammad itu, menyembah Muhammad itu, Muhammad itu menyembah. Ya Guru. Bahasa aku tak boleh macam itu. Menyembah Muhammad itu bukan menyembah Muhammad. Menyembah Muhammad itu kalau Muhammad menyembah itu tak boleh. Tak macam itu katanya. Itu bahasa awam. Enggak berisi. Itulah perbedaan bahasa kesucian ini. Menyembah Muhammad itu. Menyembah Muhammad itu. Coba pahami betul-betul itu.
Buka hati kau. Menyembah Muhammad. Siapa menyembah? Muhammad. Dapat ni? Dapat ini? Iya, Guru. Paham di sini? Tersembah aku. Mau kau isbatkan lagi ke Tuhan? Coba dengar sini baik-baik. Inna Allaha wal malaikata yusholluna 'alan nabi. Inna Allaha wal malaikata yusholluna nabi. Yang mana yang Tuhan itu? Yang mana yang Tuhan? Tidak ada Tuhan. Tidak ada Tuhan di situ. Mana ada? Mengapa pula Tuhan berselawat kepada Nabi? Betul, tidak ada, Guru. Gugurlah Tuhan. Kebetulan itu? Itu kebetulan? Bukan kau saja manusia yang mendengarkan kajian ini. Kau pikir manusia saja yang mendengarkan ini? Mereka tidak tahu. Mereka juga tidak mau belajar. Karena mata kau itu terbatas untuk melihat. Karena kau melihat dengan biji mata kau. Kau pikir yang hadir di sini yang pakai jasad aja. Sampai di sini jelas? Di mana yang tidak pahamnya? Di aku itu, makna aku itu, Guru. Diri rahasia. Diri rahasia ini esa tidak kepada diri zat maha suci? Beserta tidak itu kalau esa itu? Jadi kalau diri rahasia ini menyaksikan diri yang zahir, diri zat maha suci ini ikut tidak? Ini tak boleh kau pisahkan. Menyembah Muhammad itu, Muhammad ini esa tak dengan Rabbul Alamin? Esa. Makanya Muhammad Rabbul Alamin. Tak kau ingat tu? Assalamualaikum ya Rabbul Izzati wa Muhammadur Rabbul Alamin. Banyak yang mengatakan aku ni menuhankan Muhammad. Gila apa? Kau katakan pula Muhammad inilah Rabbul Alamin. Begitu kan? Dah jadi Tuhan Muhammad. Tuhan kan Muhammad itu. Kenapa Muhammad Rabbul Alamin itu? Persepsi kau, penilaian kau yang masuk ke dalam otak kau. Rabbul Alamin kau katakan. Muhammad Rabbul Alamin apa bisa dimaknai keesaan zat sifat, Guru? Ya, begitu. Sebutan Muhammad Rabbul Alamin itu, dia kan tak berjarak. Itu makanya disebut Muhammad Rabbul Alamin. Kaum awam menuduhnya Muhammad ini dituhankan. Muhammad ini Rabbul Alamin. Mengapa pula Muhammad ini Rabbul Alamin? Muhammad Allah ini tak pernah berpisah. Kau jumpa Muhammad ini, kau jumpa Tuhan. Awas jalan licin ni. Nanti disamakannya pula lagi. Disamakannya. Sekarang baju kau tu kalau sudah kau pakai, kau boleh lihat tak lagi baju kau tu? Kau cari tadi tak baju kau tu? Sudah di badan kau baju kau tu, kau sebut baju lagi. Ketika baju kau itu berjarak dengan kau, baru kau lihatkan baju kau itu kan? Ketika baju kau sudah esa dengan kau, ada tak lagi baju tu? Tidak ada, Guru. Ini tak paham juga kau? Paham, Guru. Nah, baju kau itu, itulah jasad kau itu. Itulah jasad kau itu. Baju kau itulah jasad kau itu. Yang jasad kau itu, itulah nyawa kau. Air di dalam ikan, air itulah nyawa daripada ikan itu. Coba kau pisahkan air dengan ikan itu. Mati tak ikan itu? Bukan ikan itu jasad. Ini turun balik lagi. Jauh kali ini sudah. Aku yang salah membukanya. Sebab aku dah tak nampak lagi dia. Ketinggian menjelaskannya. Paham kalian? Dia tak mampu memprosesnya lagi. Ikan itu, nyawanya itu airnya. Begitulah kau dengan nyawa kau itu. Ini yang dikatakan Allah jasad. Mau kau cari lagi baju kau udah sama kau? Bodoh kau itu. Paham tak kau ni? Apabila baju itu sudah esa sama kau, yang mana baju, yang mana kau? Muhammad Rabbul Alamin, begitulah gambarannya. Berkali-kali ku sampaikan, jangan kau isbatkan apapun ke Tuhan. Apapun itu. Walaupun Rabbul Alamin sekali. Itulah Isa. Kenapa kita katakan jangan kau isbatkan ke Rabbul Alamin? Kan Isa kepada Rabbul Izzati. Beserta tak? Ketika kau sudah bukan makhluk lagi, ya, ini kau sudah dikatakan semurni-murninya suci. Di saat ketika kau sudah sentiasa suci, itulah kau bukan makhluk lagi. Tidak ada lagi makhluk di situ.
Yang dikatakan makhluk itu kekotoran, dosa, haram. Itu makhluk. Rasa makhluk, nafsu makhluk, kotoran makhluk, najis makhluk, darah makhluk, kemauan makhluk, ketidakmauan makhluk. Itu makhluk semua. Maka hilangkan semua yang ada pada kau itu. Barulah aku, kau, aku. Apa? Sampai di sini paham? Nah, begitu ya. Pasal selawat ni, ya. Rabbul Alamin tu ada beri selawat pada Muhammad ke tidak? You bacalah tu. Innallaha wal malaikata yusholluna 'alan nabi. That's right. Ya. Nah, tetapi kalau you cakap Allah yang berselawat, salah. Tak boleh. Nah, sekarang aku tanya you. Diri rahasia ni esa kepada diri Zat Maha Suci. Yes, that's why you have Muhammad Rabbul Alamin. Inilah yang dipanggil, inilah yang dikatakan kami. Makanya di Al-Quran itu ada kami, ada aku, ada dia. Isa. Ya. Nah, kalau diri rahasia ini berbuat, diri Zat Maha Suci ini beserta tak? Yes. Sudah. Oh, itu makna dia ya. Itu makna dia yang Maria. Ya. Ketika you pakai baju tu, mana baju, mana you? Ketika you guna baju, ya, baju you sudah you pakai, sudah berada di jasad you boleh tengok tak baju tu lagi? Tak. Tak kisah dengan jasad. Ketika you pergi berjalan, you pergi makan, baju itu ikut tak? Ikut. Baju you makan tak? Maksudnya, I tanya you, I tell you, itu baju ikut makan ke tidak? Ikut lah. Hah? I mean, together, right? Baju tak boleh makan. Yang you makan. Yang you makan, Maria, you yang makan baju, you tak makan. Tapi baju ikut tak? Ikut. Tarik kajiannya, masukkan di kajiannya. Ya, so the word is Isa lah. Ini sebenarnya sudah jelas sangat nih. Tak tahu lagi aku macam mana nak jelaskan. Ketika baju you tidak bersama you, ya, ada jarak ya. You kan masih nampak lagi tu baju kan? Ketika baju sudah esa kepada you, baju you sudah tak ada lagi. You pun sudah tak ada lagi. Ya. Coba you tengok baju tu dah masuk dalam patung. You tengok baju, ada tak masuk dalam patung? Ya. Sama kan? Macam manusia kan? Bentuknya semua sama kan? Sama semua kan? Tapi kan tak boleh bergerak. Itu karena tidak ada diri rahasianya. Ya. So tadi yang saya tanya pasal selawat tu, diri rahsia Isa pada diri Zat Maha Suci. Itu bermakna, aku menyelamatkan diriku sendiri. Ketika sudah Esa. Ketika sudah Esa. Itu makanya di surah Al-Baqarah ayat 22 itu dikatakannya, aku suka kepada diri yang sentiasa suci. Esa kepada diri Zat Maha Suci. Karena apa? Esa kepada diri rahasia. Selamat. Ya. Paham tak ni Maria? You paham tak? Ya. Kalau baju tu naik kereta, kalau you naik kereta, baju tu naik kereta ke tidak? Yes. Ketika you masuk dalam sungai, baju tu basah ke tidak? Yes. Ketika you pergi ke surga, itu baju ikut ke tidak? Yes. Itu. Ya. Jadi yang selawat tu, diri rahsia Isa pada diri Zat Maha Suci lah. Ya. Itu yang apa itu? Esa kepada Zahir yang sudah sedia suci. Ya. Maka diselamatkannya. Aku menyelamatkan diriku sendiri. Maksudnya yang Esa kepada dia. Jadi rahsia.
Iyalah, diri zat maha suci ini tak pernah zahir Maria. Tak pernah nampak dia. Dia tak pernah wujud. Yang wujud itu diri rahasia. Yang wujud ni Muhammad. Macam ni faham tak? Yang nampak ni Muhammad. Yang Muhammad ni wujudnya di diri Nabi Muhammad. Macam itu dah bentuknya Muhammad itu. Macam Nabi itu. Macam ni tak faham juga kah? Muhammad itu perwujudannya Nabi Muhammad. Ya. Kezahiran Muhammad itu. Ya, zahirnya Nabi Muhammad. Tetapi Nabi Muhammad itu bukan Muhammad. Itu perwujudannya. Perwujudannya, gambarannya itu. Ya. Nabi Muhammad itulah contohnya itu. Contoh Muhammad itu, Nabi Muhammad itulah. Ya. Dan ini macam ini tak paham juga Maria? Paham. So, what I'm saying, kaum awam ni, kaum awam atau orang syariat, they will always say that Allah beri selawat pada Nabi. So the wording is wrong, right? So their wording is wrong. Yang Isa. Maria. Yes? You fikir elok lah Maria. You fikir real lah. Adakah Tuhan berselawat kepada Muhammad? You fikir elok dah syirik cakap gitu dah syirik Gugur lah. Zat diri rahsia Isa pada diri Zat maha suci Muhammad itu kan diciptakan Tuhan Maria. Muhammad itu kan dizahirkan. Ya. Untuk mengenal diri Zat maha suci. Ya. Maka disebutkannya Muhammad. Boleh mengenal dia. Ya. Ianya tak boleh dikenal. Okay, I understand now. Maria, kalau baju tu letak di patung, yang berguna tu, yang ada gunanya, patungnya ke bajunya? Yang berguna baju dekat letak patung. Patungnya kan tak ada gunanya kan? Ya. You ambil baju, you jangan ambil patungnya. Patungnya tu tak ada apa-apanya. Dia tak boleh gerak tu. Ya. Tanpa ada baju, si patung ni tak berbentuk manusia, faham tak? Ya. Mesti letak baju di situ, baru bentuknya bentuk manusia kan? Ya. You tengoklah kalau patung you buka bajunya bentuk apa tu? Nampak macam kayu, macam apa aja. Fiber semua kan? Bila diletak baju, barulah nampak itu manusia kan? Ya. Contoh ni, example. You kalau tak pakai baju, macam mantu. Macam tak pakai. Cuma kalau you buka seluar, buka baju, tengok dekat cermin lah. Dia pun lari tengok itu. Okay, I got it. Oh, dah tahu dah faham Ya. Diri Raja Isa pada diri Zat maha suci. Jadi pentingnya itu, you mesti dapatkan diri rahasia itu. Yang aku buat example dengan baju tadi. Itulah diri rahasia. Macam mana pun you mesti dapatkan. Diri rahasia ini pergi ke Maria, dia panggil Maria, dia pergi tempat Keri, dia panggil Keri, dia pergi tempat Amiza, dia pergi Amiza, nama dia itu. Tapi barangnya itu juga. Itu guru yang mesti bimbing kita lah kan ke. You kalau mak you tak keluarkan you tak jadi orang Maria. You kenapa bilang lagi tu? Mana ada dalam dunia ini tidak berguru? Maksudnya mana ada manusia itu yang tidak dilahirkan dari ibu? Tidak ada manusia yang tidak mula-mula diajarkan oleh ibu. Semua sekali. Okay, I got it. Itu jangan lupa Maria. Kalau you lupa, gugur. Ya. Allah berselawat kepada Nabi. Allah berselawat kepada Nabi. Nabi ini Muhammad ke bukan? Nabi ini Muhammad ke bukan? Nabi ini Muhammad bin Abdullah ni. Kenapa dipanggil Nabi ni? Sudah. Nabi Muhammad ni kenapa dikatakan Nabi? Pada dirinya bersama dengan Asma
sifat dan juga zat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dipanggil apa tu? Dipanggil uswatun hasanah Nabi dipanggil Esa Muhammad. Ya, ya. Muhammad ni Esa tak kepada Allah? Esa dengan Allah. Mengapa pula Allah berselawat kepada Nabi? Kenapa macam itu jadi maknanya? Atas teket sebelum dijelaskan tadi, guru menjelaskan tentang pakaian tadi, atas teket adanya kalimah alif lam lam ha pada innallaha wa mana. Dengar sini baik-baik. Dengar sini baik-baik. Silakan. Muhammad ini satu dengan Allah. Iya. Muhammad satu kepada Nabi. Nabi itu Nabi Muhammad lah bin Abdullah. Iya. Ini barangnya satu. Mengapa pula maknanya Allah innallaha wal malaikatu yusholluna 'alan nabi? Kenapa kau maknakan Allah berselawat kepada Muhammad? Bagaikan baju bila dah kau pakai, baju ni kau nampak lagi ke tidak? Tidak nampak lagi. Kau sebut lagi baju kau tu? Tidak akan disebut lagi. Mengapa pula dimaknakan Allah berselawat kepada Nabi? Muhammad ni Esa dengan Allah. Salah faham di pendekat awal tadi. Sampai di sini faham tak? Faham, Guru. Tanggal gigi kau sekejap lagi Terima kasih banyak, Guru. Terima kasih banyak. Guru. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Berkah ya pendapat Pak Ham ya. Macam itu. Ni kena pelan-pelan. Kalau tak pelan-pelan, huruf lagi alif lam ha kepala otak kau. Aku ni sayang dengan kau, jangan kau syirik. Berkali-kali ku cakap. Faham ni semua? Kenapa? Marah kau ku cakap macam tu kah? Marah ke kau? Setuju, Guru. Ada marah-marah. Memang sayang, Guru. Lagi marah lagi. Terima kasih, Guru. Assalamualaikum, Guru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Barakallah ya. Faham ya. Yang itu. Baulah cantik. Biarlah aku ni penat. Biarlah aku ni letih menjelaskan kau. Tapi kau tu faham. Sejuk hati aku ni. Ini tak banyak. Guru-guru tu susah dia menjelaskan. Dia tak ambil perumpamaan. Susah. Bila mana pemahaman yang salah tolong diluruskan, Guru. Ya. Memang kau kalau salah diluruskan ya. Terima kasih, Guru. Jadi sampai kapanpun kita tidak akan pernah berjumpa dengan Rabbul Izzati. Yang nanti kita temui itu adalah Rabbul Alamin melalui Muhammad. Berjumpa Muhammad, berjumpalah Rabbul Alamin, Allah penamanya. Begitu, Guru. Ya, karena perwujudan Rabbul Alamin itu Muhammad itulah. Karena Rabbul Alamin ini mana boleh wujud, dia Rabb. Paham ini? Sambil gini paham. Kan dikatakannya nanti kau duduk bersama-sama aku katanya. Nanti kau ada di sisiku. Mau kau isbatkan ke Tuhan itu? Degil kali. Ini murid-murid ini mau ditampal, mau dibagi penampal orang-orang. Dah banyak kali jangan syirik. Aku tak suka. Guru kau ni tak mau syirik. Macam itu kan cantik kau. Nah, aku kalau salah tu terus ku masukkan kau. Bermakna tu kuntikan kau. Sebab apa? Aku tak mau. Terus tanya lagi. Kalau salah yang kau ucapkan tu, mesti ku tegah. Kalau ku tegah ni, kau jangan melawan lagi. Kan cantik. Nanti kau duduk bersama-sama aku katanya. Bermakna kan berjumpa. Siapa tu? Kan ada tu video siapa Muhammad tu. Tapi tak dibuka dia. Digantung-gantung dia terus. Di sinilah dibuka. Sebab kau murid aku. Paham kau ni tidak? Kau inilah murid aku. Kau inilah yang selamat. Kau inilah yang mendapat. Kaulah yang ditamatkan. Murid tu mesti ada tamat. Dia orang tu bila tamatnya? Assalamualaikum ya Guru. Waalaikumsalam. Guru. Ya. Ya, ada soalan tentang telah dijelaskan oleh Guru berkali-kali bahwa apabila tak ada ruh maka binasalah kita ini. Namun untuk besertanya ruh ini kepada kita itu tak semudah yang kita bayangkan, tak semudah yang kita pikirkan untuk mendapatkannya itu. Sehingga di dalam Al-Quran pun sudah disindir di dalam 2 surat. Redaksi pun itu sama. Surat Al-Mu'min ayat 15, juga surat Al-Ghafir ayat 15. Yang berbunyi, yulkir ruha min amrihi
ala may yasha'u min ibadih, yang artinya dianugerahkan ruh itu kepada siapa yang dikehendaki di antara hamba-hambanya. Artinya dianugerahkan ruh itu kepada siapa yang terpilih di antara hamba-hambanya. Ini menunjukkan bahwa tak semudah itu untuk mendapatkan ruh. Tak semudah itu. Jadi di dalam Al-Quran pun itu sudah disindir di dalam 2 surat, yaitu surat Al-Mu'min ayat 15, juga di dalam surat Al-Ghafir ayat 15. Redaksinya sama, bahwa dianugerahkan ruh itu kepada sesiapa yang dikehendaki di antara hamba-hambanya. Artinya hanya diberikan kepada sesiapa yang terpilih. Nah, dikehendaki atau terpilih ini kan berarti kan paling hanya segelintir orang saja yang mendapatkan. Jadi tak semudah itu yang kita. Pertanyaan saya guru, apakah dalam satu masa hanya diberikan kepada satu orang ini tentang ruh ini? Lalu bagaimana ini nasibnya ini misalnya salik ini yang ratusan ini? Kalau tak mendapatkan ruh, kalau memang dalam satu masa itu hanya diberikan kepada satu orang itu. Ini kan pertanyaan saya guru. Kau Taslim, pertanyaan kau inilah susah nih. Ini pasti membuka. Iya, dibukanya aku nih. Anak aku mau aku jawab. Ini aja lah. Tunggu aku cari yang mendekati gitu. Aku cari. Baik. Ayah kaya, anak bagaimana? Guru selamat, murid bagaimana? Kalau begini, Taslim boleh terima nih? Ya boleh guru, ya boleh. Dia minta pengakuan nih, sebab dia dah tahu. Ini Taslim ini, dia ini pemikir ini. Sebab dia buka itu ayat, kecuali sedikit itu. Ini kalau aku buka berterabur semuanya, mesti berterabur. Kenapa? Tak dapat nih kata dia kan. Jadi begini Taslim. Wahai Muhammad, sesiapa yang menanyakan hal keadaan roh, katakan hanya aku yang mengetahui. Kalaupun ada, tetapi sedikit. Nah, ini sedikit ini berarti ada kan yang mengetahui? Ada atau tidak? Nah, begitu juga tadi di surat yang tadi itu. Makanya aku jelaskan, roh itu adanya di diri rahasia. Inilah yang dikatakan si Taslim tadi. Tidak semua orang mendapatkannya itu. Kalau gagal mendapatkan diri rahasia ini, bermakna gagallah dia memiliki ruh nafsin jahit. Oh, ini kan sudah aku jelaskan. Sekarang Taslim ini dia minta pengakuan. Nah, itu. Nah, jadi bagaimana aku mau kasih ini kalau kau belum melaksanakan apa-apa yang kusampaikan tadi? Di surah Abasa, di surah Hud 11 itu. Aku mau kasih sama kamu kalau kamu sudah paham nih. Nah, aku juga menunggu siapa yang menerima ini. Karena ini sekarang di tangan aku, paham enggak kan? Setelah aku serahkan sama kau, aku harus tinggalkan. Tapi kan belum ada yang mau nih. Sampai di sini paham enggak, Taslim? Ini aku jelaskan dengan kau ya. Dan ya. Kalau main badminton, you paham tak badminton ni? Itu lapangannya yang banyak atau pemainnya yang banyak? Padangnya? Kalau macam yang bertukar itu pemainnya tuan. Sampai di sini paham tak? Aku cari lagi ya. Cari lagi. Aku jawab ya. Aku mesti cari yang you boleh paham, boleh tangkap benda ni. You tengok baju korporat kita, baju seragam kita tu. You pakai macam itu juga kan? Makno pakai macam itu juga kan? Taslim pakai macam itu juga kan? Sama? Iya guru, sudah paham. Jadi Taslim jangan risau, ya, jangan risau. Dia macam itu Taslim, ya. Itu makanya aku sampaikan tidak ada yang tidak dapat, tidak ada. Kecuali kau yang tidak mau. Aku membuka jaminan tidak ada satupun yang tidak dapat. Kecuali kau yang tidak mau. Tetapi perkataan semua dapat tadi ini, yaitu tadi. Seperti baju seragam tadi itu.